Цалынмӕ нӕ иу хӕстон хъӕбатырыл кинонывтӕ исынц, уӕдмӕ та уал иннӕмӕн йӕ фӕд сабыргай ӕгуыдзӕгдзинады фыдӕй сӕфы. Плиты Иссӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыры райгуырӕн къона фӕстаг хатт цалцӕггонд уыд 30 азы размӕ. Уый фӕстӕ ма йӕм цалдӕр хатты рог хуызы базылдысты, фӕлӕ бындуронӕй афтӕ дӕр нал. 2012 азы дзы сног кодтой кусӕнуӕттӕ, баивтой электрон тыхдӕттӕг системӕ, ивд ӕрцыдысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уарынты аххосӕй уавӕр ноджы зӕрдӕхсаинагдӕр сси. Ӕддаг къулыл фӕзындысты зыхъхъыртӕ, мидӕгӕй дӕр йӕ бакаст хуыздӕр нӕу. Уымӕлы тӕфӕй дзы бахизӕн нӕй. Царӕн уый аххосӕй йӕ сӕрстытӕ ӕргӕр-гӕр кодтой. Уарыны дон кӕдӕм фӕцӕуы, уый дӕр у сыгъдӕггӕнинаг. Национ музейы директор Къубалты Валерийы хъӕппӕрисӕй июны уынаффӕ рахастой музей сыхгӕныны фӕдыл. Гуыдыры фӕстӕ аззадысты экспонатты ӕхсӕз залы. Ныр уавӕр бынтон ныззауат, бӕстыхай ныккӕлынвонг ссис. Уый нӕ фӕлӕ ма бацӕуӕны дуар дӕр йӕхиуыл тыххӕй хӕцы. Хи хъарутӕй музейы кусджытӕн хъуыддаг аивын зын у. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстыхайы ӕвӕстиатӕй райдайын хъӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Кӕрты нӕ бон цы уыдис, скодтам, бӕлӕстӕ афӕлдӕхтам, сахуырстам къултӕ. Базылдыстӕм нӕ бон куыд у, афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ цартӕтты гыццыл зӕллаг сты, уымӕн ӕмӕ водостоктӕ хорз нӕ кусынц, хъӕуы сӕ баивын. Ну, базилынтӕ йӕм хъӕуы, стӕй зӕххы бын кӕмдӕр дондзӕуӕн у скъуыд, ӕмӕ пъадвалмӕ цӕуы дон, ӕмӕ дуар дӕр, къул дӕр уый тыххӕй фенкъуысыди. Ӕмӕ къулын къуыст урӕд нӕу, тынгӕй-тынгдӕр кӕны. Тӕккӕ дуар балвӕста ӕмӕ уый тыххӕй бауырыдта, фӕлӕ дуар куы ма къуыса, уӕд ӕрхаудзӕн, ӕмӕ исты фыдбылыз скӕндзӕн.